Jo, Claudine, haut schwätze mer iwwert d'Entente Résidence Amicale. Dat ass e Projet, deen u sech d'lescht Joer ugaangen ass, och montéiert ginn ass. An du kënns eis vläicht e bëssen erklären, wat genau dat ass. Jo, also mir haten am Fong d'Iddi elo scho mat Steesel, fir vläicht, vue dat mir esou no beienee sinn, e bësse méi zesummen ze schaffen, well ech mengen heiansdo wann een och bëssen iwwert esou Saachen iwwerleet, nodenkt, schwätzt, da kritt een och nach nei Iddien. An dunn ass dunn derzou komm, dat d'Federatioun e Projet gemat huet mat der U18. An dunn hu mer geduecht, ok, mir woussten zu deem Zäitpunkt net, wéi vill vun eise Spiller elo jeeweils giffe bei deem Projet matmaachen. An du hu mer geduecht, ma firwat probéiere mer net, do eppes kollektiv unzebidden fir déi, fir déi, déi zwee Rosteren dann am Fong. Einfach mat der Iddi, dat, dat mer einfach méi Spiller disponibel hunn, dat mer besser trainéiere kënnen, mat méi Leit trainéiere kënnen, och net esou ufälleg si vu Verletzungen, vu Spiller, déi vläicht duerch d'Schoul gebonne sinn. An dat ass am Fong d'Iddi e bësse wéi et entstanen ass. Ja, jetzt reden wir mit einem der Trainer sozusagen dieser Entente Résidence Amicale, das ist der Thorsten von der Amicale Steinsel. Wie verläuft jetzt diese Entente, diese Zusammenarbeit wirklich ganz konkret? Wir haben äh, Montagstraining, Donnerstagstraining, Freitagstraining. In der Vergangenheit haben wir immer Probleme gehabt, als wir das noch alleine gemacht haben, dass wir gerade am Anfang der Woche immer relativ wenig Spieler zur Verfügung hatten, weil einige Spieler von uns bei dem Föderationstraining war. Dann ist es immer ein kleiner Rest äh, gewesen, der übrig geblieben ist. Mit denen haben wir dann individuell gearbeitet. Äh, das hat sich jetzt ganz dramatisch im positiven Sinne geändert, indem wir dann einfach immer große Trainingsgruppen jetzt haben, auch am Anfang der Woche. Wir sind meist immer mindestens 12 Spieler, äh, können dort auch richtig gut arbeiten. Ist immer eine super Arbeitsatmosphäre. Äh, das kann man sich ja vorstellen, wenn du immer dann zu viert bist, zu fünft bist, dass dann schnell auch eine Langeweile reinkommt. Aber mit so vielen Spielern ist immer Traffic im Training, äh, der Spaß ist da, die äh, Jungs verstehen sich gut und deswegen sind wir dort auch produktiver. Und so kommen wir dann natürlich auch immer schon vorbereiteter dann auf das Donnerstags- und Freitagstraining, wo wir dann Gruppen haben, teilweise mit 16, 17 bis zu 20 Spielern. Äh, in Steinsel haben wir super Gelegenheit, äh, dort auch im, mit den ganzen Seitenkörben alle Spieler äh, entsprechend zu äh, trainieren. Äh, dann machen wir das auch immer zu zweit, also ein Walferdorsch-Trainer, ein Steinsel-Trainer, zweimal äh, gute Kompetenz in der Halle und ich glaube, das wissen die Spieler zu schätzen und wir kommen da eigentlich ganz gut äh, vorwärts. So after a few months of playing in this Entente, in this new team, um, what do you think about it? Uh, do you think that uh, it's uh, very important uh, to have this as an example for perhaps other teams? Yeah, I would say that this is a great opportunity for the for the teams who are struggling with the number of the players. Pardon, because the the season is is uh, long, and especially if you don't have enough players to practice, this is a good opportunity to to do it. Uh, so for for these two teams was great because both of the teams had 7 8 players and now together we have a really good quality of the practices and uh, it's much easier to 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 build and prepare for the games so even we have a two teams A and B and it's great for all the guys everyone gets the minutes and I would say it's a great opportunity so I would say for the teams who are struggling with the number of the players it's great idea to to do it and to merge together if they are close if they are reasonably close to each other so. Jo, hei hu mer dann zwee Spiller vun dem Team Entente Résidence Amicale an ee Spiller natierlech vu Walfer, vun der Résidence, ee Spiller vun der Amicale. A wéi war dat elo, wéi Dir héieren hutt, ah mir spillen elo an engem gemeinsamen Team? Am Ufank war ech sou, muss ee kucke wat dat gëtt, awer ech hunn scho e puer Spiller kannt vun enger engem anere Joer wou ech mat Walfer misst spillen. Dat heescht ech hu se scho kannt an dann war et einfach fir mech mat hinne gutt ze spillen an dann ze integréieren. Jo, wéi war dat bei dir? Ma am Fong et war et war eng kleng Surprise, mee ech hu mer och net vill Gedanke gemaach, well mir hate schonn zwee Joer Entente. Dat heescht ech konnt mer schonn nodenken wat kënnt. Hei geet et natierlech elo méi wäit, et ass e richtegt Team, ech mengen, Dir hutt en eegene Logo an voilà. Wéi ass et du weidergaang, wou Der elo am Moment spillt? Wéi empfannt Der dat? Ass, ass dat wierklech esou eng Teamchimie, déi Der awer do schonn hutt? Jo, ech géif soen, jo. Also éischt, éischte Mount, zweete Mount, do war, do huet nach net alles perfekt geklappt, mee elo, elo klappt alles am Fong perfekt. Also et géif ee soen, mir spille säit e puer Joer schonn zesummen. Wéi gesäis du dat? Also wéi e gesot huet, am Ufank war et e bësse méi schwéier fir Teamchemie ze maachen, mee elo mëttlerweil spille mer all zimmlech gutt zesummen. Mir.